Irlandzka grupa wystąpiła w Sosnowcu podczas festiwalu Eurochant and Folk. To drugi koncert Clannad w Polsce. Wiem, że mamy wielu polskich fanów. W końcu po tylu latach otrzymywania listów od nich z pytaniem, kiedy przyjedziecie, jesteśmy tutaj, co bardzo mnie cieszy. Zespół powstał w latach 80. Popularność zawdzięcza muzyce skomponowanej do serialu Robin z Sherwood. Od tego czasu powstały jednak i nowe utwory. Nagrywaliśmy fragmenty utworów, pisaliśmy piosenki, ale jeszcze nie zebraliśmy tego wszystkiego w całość. Największym atutem zespołu jest głos wokalistki. Ludzie dzwonili do mnie na przykład z Los Angeles i pytali, jakiego mikrofonu używam, kompresora czy pogłosu, ale kiedy usłyszeli, jak śpiewam na żywo, od razu wiedzieli, że to naturalny głos, ten sam, który słyszeli na płytach. Występ zespołu obudził wspomnienia. Ja pamiętam czasy jeszcze swoje studenckie, kiedy pierwsze kasety sprowadzało się niewiadomymi sposobami do Polski i byliśmy zachwyceni zupełnie tą muzyką. Muzycy wyruszyli w trasę po 10 latach przerwy w koncertach.